Пирӗн ҫӗршывра ҫулсерен 40 тонна ҫӳп-ҫап тӑкӑнать. Тӗрӗс тирпейлемесен вӑл сывлӑша, шыва тата ҫӗре наркӑмӑшлать. Усал шӑршӑ халӑха та кансӗрлет. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫак ыйтӑва ӗҫ пӳлӗмӗнче мар, ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнакан тата ӑна тирпейлекен вырӑна тухса сӳтсе яврӗҫ. Питӗкасси ҫывӑхӗнче 50 ҫул ӗнтӗ ҫӳп-ҫап тӑкаҫҫӗ. Ҫырма 30 ҫул каяллах тулса ларнӑ. Паян лаптӑк 30 гектарпа танлашать. Шупашкар хулипе районӗнчен, Ҫӗнӗ Шупашкартан кунсерен вун-вун машина килет кунта. Ҫулталӑкне 200 пин тонна ҫӳп-ҫап хушӑнать. Ҫӗнӗ полигон кирлӗ, кӑна республикӑра пурӑнакансем те, чиновниксем те ӑнланаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе ҫӗннине хута яриччен киввипех усӑ курма тивет. Депутатсен ун ӗҫӗ-хӗлӗ пирки сахал мар ыйту пухӑнса кайнӑ. Мӗнле договорсемпе кунта мусорсем илсе килеҫҫӗ, камсем мусорсем илсе килеҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ кунта ҫавӑн пек ӗнтӗ опасный мусорсем тесе калатпӑр. Вот. И пулнӑ-ли ҫак юлашки вӑхӑтсенче тӗрлӗрен нарушенисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона васкавлӑ хута ямалла, Питукассинчи ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци тумалла. Ҫак ӗҫе 2017 ҫулта вӗҫлемелле. Проект 240 миллион тенкӗ кайса лармалла. Пысӑк пайӗ федераци бюджетӗнчен килмелле. Хальлӗхе Питукассинче ҫӳп-ҫапа тракторпа хытараҫҫӗ. Ӑна вӗтетнӗ пулсан ӗҫ хӑвӑртрах кайӗччӗ. Анчах хальлӗхе кун пек техника ҫук-ха. Вӗсем кунта илсе лартасшӑн мусора вӗтетекен аппарат. Мусора вӗтетекен аппарат, вӑл вара ҫак аппарат ӗнтӗ илсе килекен мусорӑн объемӗ, мусорӑн габаричӗсем тепӗр ӗнтӗ пулать темиҫе хут сахалтарах. И тата ҫав мусорӗ пулать, вӗтетнӗ мусор ӗнтӗ хӑйне хӑй пусарӑнса, пӗчӗк вырӑн йышӑнса, значит, тирпейлӗн кунта ҫак мусор куписем ҫине выртса пырать. Ҫак аппарата эпир ӗнтӗ илмелле тесе шутлатпӑр, ӑна бюджета ҫывӑх кӗртсе хума. Ҫак юлашки тепӗр бюджет итленӗ чухне ку ыйтӑва тӑратса эпир бюджета кӗртесшӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигон вара паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтермелле. Ҫут ҫанталӑка ытлашши сиен кӳмесӗр ҫӳп-ҫапа тирпейлеме май парӗ ку. Полигона виҫӗ ҫул каялла юсама пуҫланӑ. Пӗрремӗш подрядчик Парнас компани ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫланайманран килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Халӗ Гесстрой тата Воддорстрой ӗҫлет. Кӑҫал ӗҫсен пӗрремӗш пайне вӗҫлемелле. Заводра иккӗмӗш хут усӑ курма юракан материалсене суйласа илӗҫ, ыттине вара брикетсем туса хытарӗҫ. Кунтан фильтрат биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооружение куҫӗ. Анчах ку предприяти тӗлӗшпе те ыйтусем пур-ха. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем лайӑх мар шӑршӑ тухать теҫҫӗ. Автоматизациленӗ тытӑма хута янӑ хыҫҫӑн лару-тӑру самай ҫӑмӑлланнӑ теҫҫӗ. Халӗ тавралӑха реагент сапма сӗнеҫҫӗ. Ун чухне таса мар шӑршӑ пӗтессе шанаҫҫӗ.